Изучаем чувашский язык. Передача подготовлена на основе учебного пособия Геннадия Дегтярева. Чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Седьмой радиоурок. Ҫиччӗмӗш урок. Квартира. Хваттер. Дверь. Алӑк. Открой дверь. Алӑка уҫ. Закрой дверь. Алӑка хуп. Звонок. Шӑнкӑрав. Шӑнкӑрав тӳмине пус. Нажми кнопку звонка. Комната. Пӳлӗм. Окно. Чӳрече. Кантӑк. Пол. Урай. Помой пол. Урай ҫу. Потолок. Мачча. Штора. Чӳрече карри. Чӳрече чаршавӗ. Мебель. Сӗтел-пукан. Зеркало. Тӗкӗр. Смотри в зеркало. Тӗкӗр ҫине пӑх. Полка. Ҫӳлӗк. Положи на полку. Ҫӳлӗк ҫине хур. Скамейка. Тенкел. Стол. Сӗтел. Скатерть. Сӗтел ҫитти. Стул, табуретка. Пукан. Хыҫлӑ пукан, хыҫсӑр пукан. Посуда. Савӑт-сапа, чашӑк-тирӗк. Бутылка. Кӗленче. Ложка. Кашӑк. Столовая ложка. Апат кашӑкӗ. Нож. Ҫӗҫӗ. Резать ножом. Ҫӗҫӗпе кас. Поднос. Ывӑс. Рюмка. Черкке. Наливать в рюмку. Черккене яр. Сковорода. Ҫатма. Тарелка. Турилкке. Положить на тарелку. Турилккене хур. Чашка. Чашӑк. Чайное блюдце. Чей чашки. Сирӗн ҫӗнӗ хваттер питӗ хӑтлӑ. Ваша новая квартира очень уютная. Кӗрӗр, иртӗр, ларӑр тархасшӑн. Входите, проходите, садитесь, пожалуйста. Пирӗн хваттерте сивӗ шыв анчах, ӑшши ҫук. В нашей квартире только холодная вода, горячей нет. Ҫутӑ ҫутӑр. Включите свет. Ҫутӑ сӳнтерӗр. Выключите свет. Сирӗн хваттерте миҫе пӳлӗм? Пирӗн хваттер виҫӗ пӳлӗмлӗ. Телефон пур-и сирӗн? Хальлӗхе телефон ҫук-ха. Сирӗн хваттерте сӗтел-пукан нумай-и? Ҫапла, нумай. Кабинетра, сӑмахран, кӗнеке шкапӗсем, ҫӳлӗксем, креслосем, ҫыру сӗтелӗ, тумбочка тата диван пур. Эсир кухня комбайнӗ илтӗр-и-ха? Нумаях пулмасть туянтӑмӑр. Продолжим наш урок. Раздел «Семья». Кил-йыш, ҫемье. Мама, твоя мама, его мама. Анне, аннӳ, амӑшӗ. Мамочка. Аннеҫӗм. Отец, твой отец, его отец. Атте, аҫу, ашшӗ. Родители. Атте-анне. Бабушка со стороны матери. Кукамай, кукаму, кукамӑшӗ. Бабушка со стороны отца. Асанне, асаннӳ, асламӑшӗ. Дедушка со стороны матери. Кукаҫи, кукаҫу, кукашшӗ. Дедушка со стороны отца. Асатте, аслаҫу, аслашшӗ. Брат старший. Пичче, пиччӳ, пиччӗшӗ. Брат младший. Шӑллӑм, шӑллу, шӑллӗ. Сестра старшая. Аппа, аппу, аппӑшӗ. Сестра младшая. Йӑмӑк, йӑмӑку, йӑмӑкӗ. Жена. Арӑм. Муж. Упӑшка. Дочь. Хӗр. Девочка. Хӗрача. Сын. Ывӑл. Мальчик. Арҫын ача. Внук, внучка. Мӑнук. Правнук. Мӑнук ачи, мӑнук хӗрӗ, мӑнук ывӑлӗ. Родной, родственник. Тӑван. Юрат. Любить. Юрату. Любовь. Мӑшӑр. Супруг, супруга. Мӑшӑрлан. Вступить в брак. Мӑшӑрлану. Бракосочетание, брак. Авланнӑ. Женатый. Авланман. Холостой. Качча тухнӑ. Замужем. Качча тухман. Не замужем. Уйрӑлнӑ. Разведен, разведена. Эпӗ пысӑк та туслӑ ҫемьере ӳссе ҫитӗнтӗм. Я вырос в большой и дружной семье. Халӗ эпӗ пӗчченех пурӑнатӑп. Сейчас я живу один. Унӑн икӗ ача. Асли шкула ҫӳрет, кӗҫӗнни вара садике. У нее двое детей. Старший ходит в школу, а младший в садик. Вӗсен ачисем пӗчӗк-ха. Их дети еще маленькие. Михаил Ахмане ҫырнӑ сӑвӑ. Авӑт, авӑт куккук, ан шелле сассуна. Ян янрат эс куккук уй-хире, вӑрмана. Сан сассу ман ӑшри хӗлӗхе хускатать. Чӑн чӑваш сассине илтнӗнех туйӑнать. Чӑвашсен ҫӗрӗнчен вӗҫсе ҫитрӗн-ши эс? Тӑвансен саламне илсе килтӗн-и эс? Ҫиччӗмӗш урок вӗҫленчӗ. Закончился седьмой радиоурок.